Wah, replika dari KRI RE atau Raden Edi Marta Dinata dengan nomor 331 ya guys. Adalah kapal fregat pertama di kelas Marta Dinata dari total 6 kapal yang direncanakan dan merupakan kapal Sigma 10514 pertama yang dibangun di galangan kapal PT PAL Indonesia guys, bersama dengan galangan kapal Belanda Dammenskelden Naval Shipbuilding ya. Diluncurkan tanggal 18 Januari 2016, sedangkan mulai berlayar tanggal 7 April 2017 ya guys. Wow, keren guys kapalnya.